6 anyos na aking lalaki nalamusgadan sa sarong resort sa Daet, Camarines Norte. Kawaranin lifeguard sa lugar, reklamo kan pamilya kan biktima. We have report ni Don Jimenez. Labian pagmundo asin panghihinayang kan pamilya kan sarong 6 anyos na aking lalaki, makalis na malamo sa swimming pool sa Daet, Camarines Norte. Sigun sa report kan kapulisan, nagkakakansubot ng pangudtuhan ng mga taong nasa laog kan sarong resort, kabali na ang mga magurang kan biktima sinday ninda narisa na nagbaba na palan sa swimming pool ang aki. Nung una po, sinabihan kami na bawal nga po yung mga bata sa mga malalalim. Hindi naman po namin namalayan na yung mga bata po nasa swing po naglalaro. Bigla na lang po napansin namin yung isang bata, humingi ng tulong sa amin, nalunod na pala po yung bata. Sigun sa pamilya, mayo subot ning bantay o lifeguard sa resort asin ang kapwa kay ni Aki ang nagkuha sa lawas kan biktima gikan sa irarom kan pool. Apara kaini mayo subot ning nagresponde para kuta na sa first aid kung kaya pigdalaga na sana sa ospital kan pamilya ang biktima, alagad pigdeklarar ng dead on arrival. Ate si Jim, kala ko nag-joke lang kaya tinakbo ko. Tapos pagkita ko kay Jim na wala nang malay, nagsigaw na ako, Jim, kaya nagtarakbuhan na. Sa ngunya, nagkukondusir naman in investigasyon ng PNP asin LGU sa nasambitan ng insidente, tanganing maaraman kung igwa talaga ning kapabayaan sa parte ng resort. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.